Dzień dobry, serdecznie witam w Instytucie Dendrologii Polskiej Akademii Nauk w Kurniku, placówce naukowej powstałej w 1933 roku. Od początku naszego istnienia prowadzimy badania roślin drzewiastych, a także upowszechniamy wiedzę o nich. Nasze badania obejmują dwie dyscypliny naukowe – nauki leśne i nauki biologiczne. Zapraszam do wysłuchania serii krótkich wykładów przygotowanych przez naszych pracowników w ramach projektu pod tytułem Klimat na bioróżnorodność. Dzisiejszy wykład wygłosi pani profesor Maria Rudawska z Zakładu Związków Symbiotycznych. Z wykładu dowiemy się, dlaczego rozwój siewek w szkółkach leśnych w tak dużym stopniu zależy od symbiotycznego związku korzeni z grzybami, czyli od mykoryzy, oraz jaki jest poziom zmykoryzowania sadzonek produkowanych w polskich szkółkach leśnych. Do najważniejszych celów gospodarki leśnej, realizowanych poprzez działania hodowlane, należy odnowienie lasu w miejscu, w którym drzewostan został wycięty w toku normalnego użytkowania lub po jego zniszczeniu przez klęski żywiołowe, choroby lub owady. Zgodnie z ustawą o lasach, założenie uprawy, czyli ponowne wprowadzenie roślinności leśnej, powinno zostać wykonane w okresie do 5 lat od usunięcia drzewostanu. Sadzenie drzew tam, gdzie rosły one już wcześniej, nazywa się odnowienie. Las sadzi się także na powierzchniach nieleśnych, np. nieużytkach, łąkach, pastwiskach, hałdach i gruntach porolnych. Sadzenie drzew tam, gdzie przedtem lasu nie było, to zalesienie. Odnowienie i zalesienie może mieć charakter naturalny albo sztuczny. Odnowienie naturalne powstaje samorzutnie z samosiewu lub z odrośli. Odnowienie sztuczne może polegać na wysiewie nasion na powierzchni przyszłej uprawy, ale przede wszystkim na wysadzeniu sadzonek wyprodukowanych w szkółkach leśnych. Ponieważ w polskim leśnictwie możliwości naturalnego odnawiania lasu są z różnych przyczyn ograniczone, model zagospodarowania lasu opiera się w głównej mierze na odnowieniu sztucznym. Tylko niewielka część produkcji materiału sadzeniowego przeznaczonego do odnowień, zalesień, poprawek, uzupełnień i innych zadań związanych z hodowlą lasu odbywa się na drodze produkcji specjalistycznej w inspektach, namiotach foliowych, szklarniach oraz szkółkach kontenerowych. Ten profil produkcji, mimo intensywnego rozwoju szkółek kontenerowych w Polsce, stanowi zaledwie 10–15%. Dominującą technologią w Polsce, ponad 85%, jest nadal produkcja sadzonek z tzw. odkrytym systemem korzeniowym w tradycyjnych, gruntowych szkółkach leśnych skupionych w Państwowym Gospodarstwie Leśnym Lasy Państwowe. W polskim leśnictwie dominuje model dużej, centralnej szkółki składającej się z kilku kwater o przeciętnej powierzchni około 1 hektara, rozdzielonych kulisami drzewostanu lub pasami przeciwwietrznymi. Każdego roku w takich gruntowych szkółkach leśnych produkuje się miliony sztuk siewek i sadzonek przeznaczonych do bieżących odnowień i zalesień. Niezbędnym warunkiem prawidłowego wzrostu i rozwoju drzew leśnych jest symbiotyczny związek korzeni z grzybami, czyli mykoryza. Wysoka udatność zakładanych upraw leśnych w dużym stopniu zależy od ilościowej i jakościowej struktury mykoryz zawiązanych w trakcie wzrostu sadzonek w szkółce leśnej. Mykoryza gwarantuje także prawidłowy wzrost po wysadzeniu na uprawę. Mykoryzy stanowią bowiem naturalną barierę ochronną przed patogenami systemu korzeniowego, jak również zwiększają istotnie zaopatrzenie roślin w wodę i składniki odżywcze. Najważniejsze drzewa leśne produkowane w polowych szkółkach leśnych to jest sosna, świerk, modrzew, jodła, dęby, buk, grab, lipa i brzoza, odznaczają się tzw. ektomykoryzą. 3 składniki strukturalne charakteryzują ektomykoryzę. Mówka grzybniowa, która otacza korzeń drobny rośliny, sieć Hartiga, czyli system szczępek grzybni przenikających pomiędzy komórkami kory pierwotnej korzenia rośliny. Jest to strefa, gdzie grzyb i roślina wchodzą w ścisły kontakt i gdzie następuje wymiana pomiędzy symbiontami. Roślina przekazuje grzybni węglowodany, a strzępkami grzybni i sznurami grzybniowymi płynie do rośliny woda i rozpuszczone w niej sole mineralne.
Trzecim składnikiem jest grzywnia pozakorzeniowa, czyli system przerastających podłoże strzępek grzywni zewnętrznej. Ze strzępek grzywni zewnętrznej, po zaistnieniu kompleksu sprzyjających czynników o charakterze fizykochemicznym, takich jak temperatura, wilgotność, światło, właściwości gleby, formują się owocniki. Intensywne prace pielęgnacyjne prowadzone na terenie szkółek nie sprzyjają zawiązywaniu i rozwojowi owocników grzybów ektomykoryzowych. Negatywny wpływ na ten proces mają przede wszystkim zabiegi mechaniczne: orka, spulchnianie gleby, odchwaszczanie, podcinanie korzeni. Stąd w obrębie kwater hodowlanych pod uprawianymi tam sadzonkami owocniki wytwarza zaledwie kilka gatunków grzybów ektomykoryzowych. Do najczęściej spotykanych grzybów, których owocniki pojawiają się w szkółkach leśnych, należą włośnianki, najczęściej włośnianka rosista, oraz lakówki, takie jak lakówka pospolita, a niekiedy lakówka drobna. Wśród sadzonek sosny, szczególnie w drugim roku produkcji, występuje maślak zwyczajny, a wśród modrzewi maślak żółty. Sporadycznie pojawiają się w polskich szkółkach leśnych owocniki takich grzybów jak chropiatka zwyczajna, krowiak podwinięty, znany powszechnie jako olszówka, piestrówki, tęgoskór brodawkowany, podgrzybek zajączek i strzępiaki. Gdyby wiedzę o grzybach ektomykoryzowych kolonizujących sadzonki w polowych szkółkach leśnych oprzeć jedynie na podstawie pojawiania się owocników na kwaterach w sezonie jesiennym, to można by sądzić, że ich różnorodność gatunkowa jest niewielka. Tymczasem sytuacja jest wręcz odwrotna. W Zakładzie Związków Symbiotycznych Instytutu Dendrologii Polskiej Akademii Nauk od wielu lat prowadzone są badania ektomykorys, siewek i sadzonek produkowanych w polowych szkółkach leśnych w Polsce. Do badań włączono nowoczesne metody oparte na analizach molekularnych DNA, pozwalające na identyfikację partnera grzybowego z tzw. morfotypu ektomykoryzowego, izolowanego bezpośrednio z systemu korzeniowego. W ten sposób określono skład gatunkowy grzybów tworzących ektomykoryzy na podstawowych gatunkach drzew lasotwórczych. Wykazano, że w warunkach szkółki leśnej najniższą liczbą partnerów mykoryzowych oznaczał się modrzew, około 10 partnerów mykoryzowych, najwyższą zaś dęby, ponad 20 symbiontów. Uzyskane wyniki badań prowadzonych na przestrzeni ponad 20 lat, oparte na materiale pobranym z ponad 100 polowych szkółek leśnych zlokalizowanych na terenie niemal całego kraju, wykazały, że stopień zmykoryzowania sadzonek w polskich szkółkach leśnych produkujących materiał z odkrytym systemem korzeniowym jest bardzo wysoki i sięga najczęściej 100%. Stwierdzono także bardzo duże bogactwo grzybów ektomykoryzowych. Łącznie na 9 gatunkach drzew w polskich szkółkach leśnych zidentyfikowano ponad 95 gatunków grzybów ektomykoryzowych, reprezentujących zarówno grzyby workowe Ascomycota, jak i podstawkowe Basidiomycota. Grzyby te należą w większości do tzw. gatunków pionierskich, zaadaptowanych do specyficznych warunków szkółki leśnej. Przeprowadzone badania wykazały, że zabiegi hodowlane stosowane w szkółkach leśnych oraz usytuowanie większości szkółek w obrębie kompleksów leśnych sprzyjają obfitej i zróżnicowanej mykoryzacji naturalnej produkowanych w nich sadzonek. Jak wspomniano wcześniej, ektomykoryzy stanowią naturalną barierę ochronną przed patogenami systemu korzeniowego, jak również zwiększają istotnie zaopatrzenie roślin w wodę i składniki odżywcze. Stąd sadzonki, które w warunkach szkółki leśnej nawiązują związki symbiotyczne z wieloma gatunkami grzybów ektomykoryzowych, stanowią atrakcyjny materiał do odnowień i zalesień i mają znacznie większą szansę na wysoką udatność na uprawach, które w przyszłości zamienią się w las.